Vibrant, colorful, energetic. Kastoy no rambakan dagiti Laoagueños ti maipagpanpannakkel a Pamulinawen Festival. Tunggal bulan ti Pebrero, saan laeng a dagiti Laoagueños, ngem ket ti amin a mangayat a makipagragsak ti imbitado. Maysa met kadagiti mapadpadaanan nga aktibidad ket ti Grand Float Parade a no sadinno, makita ti artistic skills dagiti Ilocano. Welcome na welcome ti sibubukel a probinsia a nangipakat ti laing ken abilidadda a nangdisenyo kadagiti float. Sumagbaba nupay kadagitoy ket naggapu iti dadduma nga ili. Nausar dagiti nadumaduma a materiales kangrunaannan dagiti indigenous materials. Adda mais, bawang, bukbukel ken sabsabali pay. Napormada ti nadumaduma ken isuda ti nangibagi ti tema dagiti naarkusan a lugan. Bassit man wenno dakkel, awan ti nagpaatiw kadakuada. Nabara met a sinarabo dagiti naruay a nagbuya ti mangidadaulo iti siudad a ni Laoag City Mayor James Bryan Alcid. Kas panangipakita ti pannakikaykaysana ti selebrasion, nakipagpaset isuna ti parada. Napintas, sir. Mabuybuya, naurnos. Nag-enjoy kayo met laeng? Wen, sir. Siyempre. Kami kami nakipagragsak ti fiesta. Ti namin kayo kami agbubuya, ma'am? Ania met ti makunam dagiti naisagana a float sa tatawen? Narambak ko. Naragsak. Napipintas daan. Awan ti panagdudua a natural ti laing dagiti Ilocano iti sining. Saan laeng a ti panagdisenyo, ngem ket dipati pay ti musika. Dagiti tukar ti lyre, tambor ken dadduma pay a musical instruments ti nangnayon ti ragsak ti aglawlaw. Makuna a daytoy a street celebration is more than just a parade. Gundaway pay daytoy tapno agnanayon a mabiag ti nabaknang ken namaris a kultura dagiti Ilocano ken wagas para iti amin a mangipakita ti panagkaykaysa. Daytoy nga activity or fiesta ket it unites people. Daytoy simple nga parade koma, kuya, ket makitam nga dagsaen talaga ti tao. So, kasla nagmayat nga kitkitaen ken nagmayat nga ma-experience kasi makitam talaga nga adda ti unity ti bungalaw. Mark Magdirila, Balitang Solid North.